John sut Kipana Thupha bung 14. Jesu Pathen hing jotna lampi ahi. Chang 1. Nangho lungkham hih un, Pathen tahsan un, keima jong nei tahsan un. Chang 2. Kapa ina chenna in nom tamtah aume, umlou hile najah uva kasei tah hih ding ham? Ajeh chu keima nangho ding mun sema che ding kahi. Chang 3. Chule nangho ding mun sema kache a ahile, keima umna a chu nangho jong naum theina dinguva, keima hung kit ingting kahenga dinga kahung pui ding nahiuve. Chang 4. Kachena ding mun alampi nanghon nahenauve, ati. Chang 5. Thomas un ajah a, Pakai, nachena ding bon kihelouva, alampi iti kahet dingu ham, ati. Chang 6. Jesun ajah a, Kei hi lampi le thutah chule hinna chu kahi. Keia chelou chu koima Pa kom alhungpoi. Chang 7. Nanghon keima neiheleu chun kapa jong chu nahet dingu ahitai. Tua kal vang he jong naheuvin mu jong namutauve, ati. Chang 8. Philip in ajah a, Pakai, Pa chu neimusah un, hichu keiho dinga phaset ahi, ati. Chang 9. Jesun, Vo Philip, keima hitichan nangho toh kauma jong neihet lou lai ham? Keima eimua chun kapa amu ahitai. Achutile, Pa chu neimusah un iti nati ham? Chang 10. Keima Pa a kaum chule Pa jong keia aum, hiche hi natahsan lou ham? Keiman nangho jah a thu kasei chengse hi keima chama kasei ahipoi, Pa chu keia uma na atoh ahibouve. 11. Keima Pa a kaum chule Pa jong keia aum, hiche hi neitahsan un. Ahilou jongle na kitong chengse jeh tah hin tahsan un. 12. Keiman tahbeh beh a kaseipeh nahiuve. Keima eitahsan a chun kathilbol chengse hi aman jong abol ding ahi. Asanga lenjo jo abol ding ahi, keima Pa henga kache ding jeh hin. 13. Chule Pa chu Chapa a choi-at a aumna dinga ipi hijongle keima mina nathum chan u chu kabolpeh ding nahiuve. 14. Keima mina nathum dingu chu ipi hijongle kabolpeh ding nahiuve. Jesun Lhagao Theng hung kum ding atep. Chang 15. Keima neingailut ule kathupeh ho nanit dingu ahi. 16. Keima Pa henga taoving ting chule aman nangho umpi jing ding lhamonsah achom dang khat napeh dingu ahi. 17. Hichu Lhagao dihtah ahi. Vannoijin hiche chu asang theipoi. Ijeh inem itile ama chu mu jong amupouvin he jong ahepouve. Nanghon vang naheuve, ajeh chu ama nangho sunga chenga ahi, um jong hung um ding ahi. 18. Keiman nangho kaihoi beijin dalha pouvinge, nahenguva kahung kit ding ahi. 19. Chomkhat joule vannoi min eimu lou ding ahitai. Nanghon vang neimu dingu ahinai. Ijeh inem itile keima kahinge, nangho jong nahin dingu ahi. 20. Hiche ni chule keima Pa a kaum, nangho keia naum u, chule keima nangho a kaum hi nahet dingu ahi. 21. Kathupeh ho neiya chule nit chu eingailu ahi. Chule keima eingailu a chu kaPan angailut ding, chule keiman ama chu kangailut a, ahenga kakiphon ding ahi, ati. 22. Judas Iscariot hilou chun ajah a, Pakai, itia hitam? Nangma keiho henga nakiphon a, vannoi mi henga nakiphon lou ding chu, ati. 23. Jesun adonbut in ajah a, Mi eingailu a chun kathu anit ding, chule kaPan ama chu angailut ding, chule ahenga chu kahung uva ama chu kachenpi dingu ahi. 24. Keima eingailu lou chun kathu jong anitpoi, chule kathu jah a hi keiya ahipoi, eisola Pa a chu ahibouve. 25. Keiman nangho kaumpi petna thu hicheng hi kaseipeh nahiuve. 26. Ahinla Pan kamina ahinsol ding Lhamonsah Lhagao Theng chun ima jouse nahilsuh kei dingu, chule najah uva kathusei chengse hi nageldohsah dingu ahi. 27. Lungmon kadalhahpeh nahiuve, kalungmon kapeh nahiuve, kapeh hi vannoi mi peh bang ahipoi. Nalung u donsah hih un, kicha jong kicha hih un. 28. Keima kache manga, chule naheng uva kahung kit ding ahi, kati chu najatauve. Neingailu leu chun, Pa henga kache kit ding hi nakipah thanop dingu ahi. Ijeh inem itile, Pa chu kei sanga chungnung jo ahi. 29. Ahung guilhun tengle natahsan theina dinguva, tua aguilhun masanga najah uva kasei masah dem ahi. 30. Najah uva thu tamtah sei taponge, ijeh inem itile, vannoi lengpa hung ding ahitai, chule aman keiya imacha aneipoi. 31. Ahinla, keiman Pa chu kangailut, chule Pa chun eithupeh bangbanga na katoh ahi hi, vannoi min ahetna ding ahi. Kipatdoh un, hikoma konin chetau hite. Pathen in athu ngailha jouse a dingin phattheiboh peh tauhen.